Atsika malolo magnano intimidation tsika io fo baka. Bon, zay volaniko, parce que tsy mijery fa reo tsy maro, en même temps, reo misitriky. Atsika ndraiky baka tsy misitriky. Atsika tsy misitriky, même atsika traitendreo tribalisme racial zegny, on s'en fout de ça. Azonareo zegny, io tsy ijeretsika. Misy boka olo tsy magnaraka vaovao, tsy mangala renseignement, direct izy mivolagna fo izy, tsy tsapany raha volagniny. Ino avieko amizegny, za hipody afara za par rapport amin'ny nagnino tsy ravagniny colonel Mikael volagninareo institution jiaby igny, tokony ravagniny igny. Azonareo zegny, za anisany nivolagna, za koa diso mariny, eo amizay 3 semaines après za mandiniky, izy koa ravagniny igny volaniko, atsika voa sanction internationale. Raha zay fa nivolaniko fa ela. Fotony atsika, on fait partie de l'ONU, membre de l'ONU, Union africaine, SADC et tout ça. Azonareo, zegny tsy niravagniny colonel Mikael les institutions. Ataovanareo directeur militaire, za amizay niady tato, tsy mety zegny volaniko, tsy mety zegny fotony atsika voa sanction izy koa ravagniny. Niany Ravalomanina mivolagna, niany izy voavolagna, atsika ne membre de l'ONU, atsika membre SADC, azova tsy mahay zegny. Azoviny tsy mahay zegny. Zegny tia abadoandreo atsika fa atsika misuivre actualité baka. Niany izy miboaka mila mankaratsy colonel Mikael. Mila mankaratsy colonel Mikael izy. Mitenginy jet privé colonel Mikael. Nagnino izy tsy mangala avion? Mitana basy izy. Donc, dikan'zegny, izy en tant que maramila, tsy mahazo mitana basy. Izy ne tsy politicien. Fa mivolaniko aminareo, izy tsy politicien. Izy magnadio. Tsy haindreo raha volagnindreo amin'ny colonel Mikael fotiny, fa maro loatra raha nataon'ny colonel Mikael à Madagascar en espace de 4 mois, meloko reo. Andeha jusqu'à ia, colonel ty volagnindreo. Andeha jusqu'à ia. Mila trouvetsika zay boka mazatra atsika gasy. Mila mamorogno dossier. Tsy mety mila mamorogno dossier fo. Io amizay mbadiko, ireo tsara masaky mivolagna volaniko zay. El tribalisme, magnavakavaka. Azovy ny magnavakavaka volaniko aminareo. Azovy ny magnavakavaka ao Madagascar. Tsy adala olo. Karakory nazahoany Marc Ravalomanina pouvoir. Il s'est autoproclamé contre Didier Ratsirika. Magnaja constitution zegny izy. Marc Ravalomanina fa tsy mitondra io, nagnino anao mbola mivolagna Marc Ravalomanina? Tant que Marc Ravalomanina il ouvre sa bouche, moi aussi j'ouvre le mien. Tant que izy magnaboaka vavanaky, izy tsy maintsy valiako isan'andra. Anareo mavozo izy, anareo mety intimideny. Zaho tsy mety intimideny Marc Ravalomanina. Tsy izy tsy tieko, le système nazy tsy tieko. Tsy izy tsy tieko, le système nazy amono zay tsy tieko. Anareo ne velogno, zay nde voniagna. Azovagny karaha zay. Za tsy défendre. Anareo tsy midéfendre izy volo verijery. Anareo mbola pour. Allô, Marc Ravalomanina, dadanino. Non, allô, mandeha amin'ny NEPAD. Ambarinareo olo jamba mety intimidenareo, mety menacenareo io ma. Tsisy olo mety menacenareo. Niananareo contre colonel Mikael. Hitanareo fa izy magnano. Misy olo orange nampidirinao. Orange jiaby nampidirinao. Mila adosony orange. Nadosony orange. Azalahy volaniko. Karakory tsara.
Zava la olona araiky tiako raha be mpitany tiako azovy magnasary magnano vidéo magnasary orky efa hita izy pro Marc Ravalman, pro Andra Joely, pro ery io na magnano fo ke atsika tsy mahazo magnano. Azafady aminareo tsy za zegny, tsy za zegny volaniko, za tsy mavozo miady volaniko zegny. Je suis né dans un combat volaniko zegny, za tsy mavozo miady. Que ce soit en parole, que ce soit en physique, que ce soit za tsy mavozo miady. Ha? Fira nareo, allô, Léo Mathias tiako azovy, ny olo nikoragna taminaka igny taloha. Ino butsika? Androngana Andra Joely. Ny anrongana Andra Joely, anareo mila gn'ampody anareo. Mbola tsy, franchement, anareo mbola, non, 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 non. Le combat, je suis né là-dedans. Jusqu'à maintenant, za mbola miady fo. Ze, intimidation nareo, tsy sandra direko zegny. Sasany mandefa photo naka, merci aminao, tu vas me rendre célèbre, mon frère. Azonareo zegny. Anao mila place. Za fa mivolagna za ni proposer ny colonel place. Za tsy mila volaniko. Io tsy direko place nareo zegny. Raha ataoko ty fo, za ampandroso Madagasa, R ny Madagascar. Za tsy mivolagna Diego, za tsy R ny Madagascar. Il faut que ça soit équilibré. Ino mahasarotro amizay? Ino maratsy fa malagasy jiaby mila atao au même niveau. Ino maratsy zegny? Soit décentralisation. Nanareo za magnaraka anareo za olo état fédéral à fond. Anareo atova état décentralisation. Allô, atova izy pratique fa tsy en papier. Raha zegny tsy sakinareo. Miditra koa Marc Ravalman, zay fa nagnano décentralisation. Décentralisation nao ino nataonao? Décentralisation ino nataonao? Anao ny centralisenao raha jiaby. Entreprise-nao voalohany mila mietrika aloha. Non, je suis désolé, za tsy raciste volaniko zay. Anareo no raciste. Fotony tsy tianareo zegny le olo mitovy anareo zegny androso. Mandehananao Antananarivo. Ino raha tsisy ao? Raha jiaby concentré ao. Les buildings, zavanareo tragnomora namboarindreo, l'argent jeté par la fenêtre. Tsisy olo mipetraka amin'ny tragnomora ao. Nandalo tagny za sur le terrain volaniko. Or que sasany amizay mandry amy lalabe. C'est l'argent jeté par la fenêtre. Zay moka volan. Za tsy tiako volanino racisme. Fotony za miady ny vahoaka malagasy jiaby. Mila égalité ke. Zay mamparasiste anareo. Anareo raciste fotony tianareo nareo ofo Antananarivo. Andeha supermarché nareo. Zay raha tadiavinareo fa izy Antananarivo. Fa zay ndraiky andeha trabotegnanay tsisy spécialiste ao aminay miampy spécialiste boka Antananarivo. Dans 3 semaines. Raha zegny zavy hitako maso raha zegny. Donc non, azafady. Za tsy mampiady olo. Za ty tsary mampiady olo. Au contraire, za olo sociable. Za olo social. Que ce soit amy maramila jiaby zay ny volaniko za ty Antananarivo tagny. Tsisy olo masaky mitosy za. Parce que za olo toujours droit. Mamaramila zao. Zay ny volaniko. Anareo mbo mentalité mbola ivoa edy zala. Atsika fa 2026 mbola moyen âge fo mentalité nareo. Zava général Pugilas traité nareo zay tsy mila vaza. Azovy ny raciste amizay. Chef d'état-major des armées to nareo karaha zegny. Olo manampahaizina, olo droit, mahitsy, tsy tapikibonazy, karaha sasany général, tianao karakory nazahoanao galondreo, tu vois, mipetraka eo kibo miboaka jiaby, tu vois. Hygiène de vie zéro. Fa jalousie edy igny edy. Jalousie.
Ah, non, moi, za tsy tiako raha karaha iny, tsy tiako. Atsika jiaby ty samy malagasy. Izy koa fa teraka Madagasikara, izy koa fa tavogny milevogno ao, samy malagasy atsika ty. Tsy amin'agnarana malagasy antegna. Tsy amin'agnarana anao. Zegny natao hoe no rasisme. Faut par rapport amin'agnarana fo, ataonao fa, izy igny comorien, izy igny vazaha, izy igny karany. On s'en fout. On est en 2026. Excuse-nareo teo, izy koa miagna papier baka karany jiaby, vangaindreo tany jiaby. Ke anareo mandafy tanànan'ny Madagasikara ke. Anareo ne mandafy tanànan'ny Madagasikara. Karaha nivolaninareo zay, mbola miinvesti a Madagasikara. Fa anareo, angalarinareo volan'ny Madagasikara, anareo mandeha miinvestir a Dubai, la France, Belgique jiaby. Azonareo zay? Anareo mitofo. Ah, non, franchement, les mondiaux mintsy tegna hitanao reo am faux baiser reo magnasahaby vendrapory, lelena, on s'en fout. Io tsy jireko volaniko zegny. Ary za tsy miteny officiel zegny, teninaka boka Diego Suarez. Fa rasiste dro aminaka de. Nagnino tsy ataonao aby teny, za miteny même teniny moa ataoko. Anao koa tiagnano, ataova teny mety aminao. Za koa magnano publication naka, ary za tsy miforce anareo, mifidy za o za tsisy olo forceko. Tsisy olo forceko. Anareo zay mavita magnano diffamation, magnano zavarazana pera. Je prends l'exemple, Alain, raha isany volagna zay, azao mba tsy mavita manoratra papier, admettons mivolagna Daya zegny, soit Marc Ravalmana. Azao tsy mavita magnano zegny en cette année 2026. Olo jiaby mavita magnano zegny. Izy koa nareo misy preuve concret, karaha ataony Mamravatomanga zio. Miliara miboaka izy io. Tsy mety asitrika eky igny. Anareo koa mahita zegny Daya Kofale. Allô, alefa nareo. Mandefa mipiako, mandefa ry. Daya Kofale misy ziny. Daya Kofale misy, i olo fa teraka en volamena. Izy koa no misy vola ke. Izy koa no misy vola, indao koa magnano karaha izy. Indao magnano karaha izy. Fa tsy mi-accuser olo à tort. Atsika teo niady andradio niaditsika teo. Niana azovy mivady. Anareo nivadiky fotony anareo tia mitika za baka. Anareo tia mitika za. Mais za tsy azonareo. Anao exemple Léo Mathias igny. Atsika roe nefa mikoragna tany. Allô tseny ka tsika iady agnadosan'ny radio io tsika miady décentralisation andraiky état fédéral. Niany ty anao magnasary contrat za mijery za tsy voafitika anareo. Olo vangianareo vola fo voafitika anareo. Fa za tsy voafitika anareo. Marc Ravalmana mpamon'olo, assassin. Raha zay nivolaigny ndro merina mintsy nivolagna zay tamin'agnadosy Marc Ravalmana. Assassin Marc Ravalmana, assassin zay. Azonareo zay? En plus Marc Ravalmana nivolagna erreur anazy. Nivolagna tamin'olo jiaby, niana nareo midefendre izy. Azovy zio matoko Marc Ravalmana nda ipody io ke tsy agnano pire que raha nataony. Donc non, azafady aminareo, za tsy voafitika anareo karaha io. Jamais de la vie volaniko aminareo zay. Jamais de la vie. Exode rural zay, Marc Ravalmana. Impôt tsy nifeny Marc Ravalmana. Niany izy tia agnabiagna tikonazy, colonel Mikael tsy de, tu vois, mitady mahamarigny, mety sokafigny fa tsy mety sokafigny. Zegny amizay, izy amizay magnamie piky ato, magnamie piky, izy ka izy miboaka mila mivolagna colonel Mikael. Fa atsika tsy mila mivolagna Marc Ravalmana. Fotony zanahary indreo izy. Azafady aminareo, za tsy rasiste, anareo rasiste. Anareo rasiste fotony tianareo ninareo fo raha jiaby a Madagasikara. Festival la baleine, aleo tova Tananarivo. Azo volagneky raha karaha zay. Anareo amizay mitomagny, lera olo amin'ny faritra be andeha Tananarivo andeha izaha iasa. Anareo mangalatra asanay.
fa anareo ndraiky mahazo izy koa misy paquebot avy a Diego Suarez 4x4 nareo avy eo soi-disant location mandeha a Diego Suarez mitondra tourisme. Anareo magnefa patente à Diego Suarez? Non, je suis désolé. Ha! Tsy zazo nareo amizegny, tsy zazo nareo amizegny. Moi, je suis avec le colonel Mikael. Ary za mi défendre Koufali Daya. Traité nareo ino za tsy jireko. Ha? Eko nareo jalousie izy io. Fotony hitanareo fa commence miala ary commence maro olo mitaky eta fédéral ty. Commence maro. Io amizay nareo marary aminareo zegny. Ha? Directeur militaire tsy mety atsika direct à vos sanctions. Zeny raha volainy Marc Ravalomanina niany igny. Magnasara mivolagna, on fait partie de l'ONU, hein, on fait partie des SADC. Azoma tsy mahay zegny. Zegny amizay tsy nataony colonel Mikael, nagna renseignement izy. Tsy mety atao directeur militaire, tsy mety ravagny raha jiaby, tsy mety mas sanction. Atsika tsy karaha Burkina Faso volaniko zegny. Nous sommes une île, atsika tsisy ennemi extérieur. Ennemi tsika atsika fo. Ennemi tsika fo. Zio fa miampy Ravalomanina tegna pousse ZNZ ami ataony meloko ZNZ fotony tsy nahazo place ZNZ azova zavanao Nicolas azova fa critique aux yeux day fotony Nicolas sy mivolagna colonel Mikael tsara raha nataony colonel Mikael fa tsara fa critique ro azomba tsy impossible agnamia ZNZ jiaby place. Ary expérience resaka politique mbola tsy agnatiny lohandreo ary fa miazaka colonel Mikael mivolagna ataotsika conseiller technique araiky ty olo izy koa fa mavitavita tu vois normal zegny. Non, on les laisserait plus faire. Zegny volagna mitsangana tsika vahoaka malagasy. Za tsy mivolagna etnidreo vahoaka malagasy era Madagasikara era ny ivelany mitsangana tsika. Ulchika zio colonel Mikael. Ulchika colonel. Eko, sécurité nazy volako aminareo zegny. Attention, sécurité nazy fotony ireo fa tia mono foe. Ha? Mitondra basy colonel Mikael. Izy maramila. Izy mazo mitondra basy. Izy koa tsy tia volagna aminareo. Zande ty. Tsy volagniny. C'est ce qu'on appelle secret défense. C'est ce qu'on appelle izy tsy tia volagna aminareo izy le président. Izy me rendre compte aminareo. Raha tokony zavanareo asa vitany fo. Zegny raha tokony volagninareo. Fotony tsy tianareo le raha tsara Madagasikara ao. Sérieusement. Zavanareo général Piculas nandaiza amina kazerne fa nagnaboaka raha nambolin'olo jiaby pépinière jiaby naboaka raha jiaby même mitarimy lapin jiaby direct fa io raha io tsy karaha taloha zegny i madame ty nagnapetsaka vato usine éthanol jusqu'à niany usine éthanol tsy hita zegny karaha tadiaviny gasy ireo magnano direct fa concret ary mi réfléchir andrasavara atsika fotony cyclone ça c'est urgence, mesure d'urgence. Fan sasa ndega, iske rombok, mandrasavara. Quand c'est mesure d'urgence, tu mets chateau. Exemple, c'est crainte. Ave la fête. Ino aningwaninjo. Tu vois, bon, mesure d'urgence, allez fati. Razé mais juste même à la réunion. Ce qu'on fait cyclone, mesure d'urgence, c'est madame la mairie, maazou, fangampien. PPN. Io tsy atsika kotie fo atsika malagasy mbola tia tandazana mila mitambatra contre les dinosaures de la politique. Le politicien namona atsika depuis atsika nazo indépendance tsy tiandreo amizay midriky le madiniky manampahaizana tokony agnano politiky zegny nampanongaindreo caution mitandatsika présidentielle. Zegny volao atsika malagasy atsika volony volagna côtier ndraiky mera atsika tout de suite zio zegny ampiadiviny Marc Ravalomanina atsika io atsika zio tout de suite volagna malagasy atsika samy malagasy ndeha zovanao zay baka tsy tiandreo za volagna zay ataonao raciste za tsy raciste anareo raciste anareo tsara ny défendre olo baka amin'ny faritra
Za midefendre olo baka Antananarivo. Tsaotrenareo zegny. Donc mandinia tsara mentaliténareo ivoa. Izy koa Marc Ravalomanana io ampodinareo io, volaniko aminareo, io guerre civile lombolombony Rwanda. Fôty agnano raha tsy fatao boka izy. Azovagny eky zegny. Za voalohany mitranga, ambilà za avy maty. Sérieux? Fôty fa hita loatra raha nataony Marc Ravalomanana. Alohanao nareo mandeha an'Ambilobe ao, alohanareo mandeha na Diego ao, i Port Jasmine jiaby volaniko zay tseky raveny. Fôtiny misy ranomasiny, raha koa fa tsara monopoliseny. Mety saky Marc Ravalomanana mivolagna zabaka. Io azy valiako tsara. Abokako tsara. Fôty raha zay nefa nivolagniny koa. En public nivolagniny. Ya, misy raha nadiso za volagniny, misy kenareo niany midefendre Marc Ravalomanana. Manipulateur marigny. Un traître feky, un traître feky, magnasary tsara koragna izy, magnasary, tu vois, magnasary tsara koragna. Zava izy tatoato niboaka, mi-contre fo. Mila magnaja lala-panorenana, nagnaja manao Marc Ravalomanana. Arrestation arbitraire nataonao igny. Nahazo anao, mariny koa nanao niasa 7% de croissance. Azovy ny profite 7% de croissance. Anareo fo. Même eto à la Réunion, za mikoragna amindreo olo aby ty. Za mivolagna, areo tia agnampody Marc Ravalomanana. Ino mba natiavanareo Marc Ravalomanana? Grâce à Marc Ravalomanana, zay nahazo visa nandeha à la Réunion. Atsika Diego ke, atsika Tuliara ke, atsika Majanga ke, atsika Nosibe ke, nahazo visa. Zay navita niasa ivelany, zanakanay nahazo bourse, zanakanay nahazo, azonareo zay. Atsika tsy manam-pahaizana atsika Diego, tsy manam-pahaizana atsika Nosibe, Tuliara, Morondava, peu importe. Justement, ambilanareo colonel io magnano façon militaire anazy. C'est lui qui commande, c'est lui à la barre là. Zény volaniko comme colonel, tout en respectant les généraux. Tout en respectant les généraux. Zay moka volaniko. Raha Marc Ravalomanana navy au pouvoir, feno église volaniko aminao tsy hainareo fikambanana zao VFJJKM, raha zay tsy n'existe teo tata Diego Charez. Ariandreo jeritsika amy fivavagna. Za olo mivavaka. Za olo mivavaka. Za aboko anareo fa za olo mivavaka. Io tsy jireny. Ça c'est mon truc personnel ça. Non. Les blancs, non, moi je vous dis, Zami contre Marc Ravalomanana. Malahelo anareo tsara, tsy malahelo, je m'en fous. Azonareo zay, intimidation nareo tsy jireko. Naka tout droit fo, natoa za ka eny olo maromaro maventy mikeky za mikoragna aminaka, misy antony. Ary misy olo merina koa, hangabo place koa mikeky za. Mary raha volagninao. Tsy olo mpanangany politiky. Olo manam-pahaizana, misy docteur, tsy tidika amy politiky feky izy fa marigny raha volagninao. Le problème, reo tsy me respecte fe. Reo tsy me respecte. Justement, monopoliser, mavozo olo jiaby. Agnabiagna entreprise zegny. Maro dossier alefanao, anao agnabiagna entreprise zegny. Mila mangala pourcentage izy agnatinao. Magnamboatra lalagna, kolasy, mila mangala pourcentage izy agnatinao, soit entreprise nazo. Izy amizay izy mivola, il fait tous les moyens
ibiagna magro ibiagna tiako za koa tsy zay ne volaniko mety kone me ataova raha madio fôtiny tiako magro zay création d'emploi olo miasa azo mba tsy tiasa fa ataova raha mazava anao koa ipody eo anao volika fa soratinao sur papier apetrako décentralisation apetrako état fédéral za miaraka aminao fa niany za tsy matoka anao fa andeha ataonao raha zegny fôtiny anao politicien mavandy anao fa teo 7 ans anao teo ino mary raha vitanao ino raha vitanao baka niany anao misy mahay magnano magie tout de suite amare dépassé anao zany colonel Mikael dika zegny anao avy eo mipody eo 2 mois fa vita Marc Ravalomanina raha jiaby zegny dis à tes enfants qui croient encore au Père Noël dis ça à vos enfants qui croient au Père Noël mais azafady aminareo aloha sainareo za zegny volaniko aminareo ce qui ne me tue pas me rend encore plus fort tanareo critique nareo io tegna mampatanjaka za ary tiako misy tsy mahavaly za milefa mba fivalianareo za juste ty Joakim Satlara ty militaire vazaha manompy vazaha magnano tsy haiko ino on s'en fout anao tsisy la chance raha nataoko tsy vitanao même pas 1 heure de temps non, tu tiens pas l'armée française azonao zay même pas 1 heure de temps et fier à quoi tu mets manoratra gasy je m'en fous diplôme je m'en fous io tsy mi-empêcher za de réussir je préfère ma place que ta place misy matoela fa tsy hainao surtout tsy hainao miaraka amy raha tsy raha onina toujours là mila iofo matoela igny tsy tu vois magnasary marary izy taty ta Paris rongana igny nilomay tagny nivory aloha mivory ajo nivory eny nivory Marc Ravalomanina nivory taotsika karaha fa eny fa ho sahiragna rô zay ne volaniko atsika tsy mavozy rô zay ne volaniko zio aloha mivolagna mitsangana atsika malagasy jiaby volaniko zegny mitaky décentralisation na état fédéral zay ne volaniko zany tsy je suis pas allez atao état fédéral fo moi j'aime l'état fédéral mais mila miréfléchir tsara etrika c'est pas tout de suite allo décentralisation bien poussé antseniky izy io tsika mizaha karakory fandehany io amizay entre temps haiko le but tsika agnano de état fédéral donc ataotsika moramora raha jiaby mais atsika mila mifankatia mila fandetagnana où qu'on soit kaza mety ribiribiagna sasany mivolagna décentralisation io état fédéral io ampitsika poko vandy zegny fa nampidiry indreo mampavozy olo zay karaha olo mitondra beboly igny ro mitondra beboly mila mivavaka anao siko tsy mivavaka anao mandeha en enfer moi j'ai déjà rampé sous le feu de l'enfer je suis revenu azonareo zegny donc tsisy raha vozoko donc anareo koa magnava karaha zegny tu vois réfléchissez bien aiko anareo tsy nalefanjo l'école aiko anareo tsy nane kiniagna ne igny kiniagna raha jiaby kiniandreo mila abrogena ordonnance raha manantsoa budget provincial mandeha amy centre igny mila abrogena igny voalohany zany za miady amy colonel Mikael ato tanao zany volaniko izy koa misy raha tsy tiako volaniko amy colonel Mikael resy hoe mitandreny zay atiavako colonel Mikael za koa diso volagna tianareo za Marc Ravalomanina de volagna zegny aminareo za koa diso anareo gadjeko volagny
Ah, non, mon frère Yves. Non, parce que ça me fait chier, mec. Ah, non, non. Les gens là, ils font chier, ils font chier. Ils savent pas, tu vois. Ils croient que ça les appartient. Karanindjoin tanana yo. Mais le royalisme, tu vois. Mais le royalisme, fourreau. Non, c'est, ah. Non, non, sérieux. Ambaranjo va aoul jaba vous intimidation de yo. Tisuma vous intimidation na ro yo. Ha. Tsisy mahavuzo atsika jiaby samy malagasy volako zay samy malagasy samy misy expérience nazy expérience nareo expérience politique mpandenga mavandy mamitaka mpamon'olo fotiny olo amy fasinareo tsy armé zegny fotiny mosary olo amy fasinareo amesinareo 10 000 ariary ely izy fa vive dada vive andraduely vive yery tsy aty zegny zay tsy mosary zay mosarin'ny la victoire zay raha tadiavinay ambilaza effort dauphin mandroso ambilaza Tuléar mandroso ambilaza Diego mandroso ambilaza erany Madagasikara ambilaza zay koa tsy tianareo ambilaza zay koa mavita fa kaza sakanina firy investisseur extérieur azy io tiana amboatra aminay agny azo sakananareo ato ouais, mais il faut rigoler, il faut rigoler. Il faut rigoler, sinon il va mettre une droite, là, c'est pas bon après. Bon, j'ai une vidéo, tika. J'ai une vidéo, tika. Atika mila pousse fou. Franchement, atika mila miad tanana, tika. Tandazanga, tika. C'est pas parce que j'ai un maramila, ils veulent être. Au contraire, j'ai une expérience. Na tous j'ai une pou da Madagascar, fitiavanet tandazanga. Zay tsy namezanareo la chance zay ta Madagasikara fotiny babanay tsy général babanay tsy colonel zay tsisy vola 10 millions d'ariary andeha agnano maramila azonareo zegny zegny zay nandeha tu vois zay amezanareo tsigny zegny zay tsy te tanjazana zegny zay zay miinvestira amy tanànatsika azy io tsy te tanjazana anareo mangalatra vola Madagasikara raha jiaby volamena amy Madagasikara alefa anareo ivela anareo zegny te tanjazana tu vois zavatsika misy volamena même pas de devise misy amitsika tu vois tsisy volamena stock d'or tsisy amitsika or que raha zegny vola anareo mahay magnano politique na ino tsy vitanareo nagnano raha zegny depuis 1960 jusqu'à niany zegny vola ataova un bon dictature un bon dictateur zegny zegny mbola hitako mbola comment ça mbola mandevitry colonel Mikaël io tokony paf, tout le monde marche droit. Tout le monde marche droit. Mandem si dare, limite gauche, limite droite, tout le monde est là. Avelngati, tu vois. Aïtia. Zen ratadavin Madagascar. Faut une mentalité, tu fa roubka l'autre. Roubka en voleis, roubka en politicien. Rakinian politicien io aye que 245 millions d'euros en ano propagande tu le verger l'an 245 millions nazi tu mets tu poudis voilà na kami lam poudi donc j'ai une vidéo tika Madagascar tika tu mets mitangna fo tsy maintsy mitsangana atsika ary poussetika colonel Mikaël tant que allez poussetika jusqu'à 1 an izy koa izy mivadiky d'ici 1 an atsika contre quoi azonareo zegny poussetika fo izy antseny nagnino rô mezatsika la chance 7 ans 5 ans ke izy 4 mois izy fa mila adoso exactement Christian nous sommes tous malagasy peu importe l'ethnie zegny tsy sakindreo mivolagna raha karaha volaniko zegny tsy sakindreo zegny anao za tatanareo même mandeha aligny za mandeha vity za raha mitandregny volagna andreo fo za raha mitandregny za koa mahita mitandregny za mitandregny za sur le terrain za mandeha iavoloa mitandregny za zay mila mifankatia atsika mila mifankatia sérieusement atsika hitako tegna za mizaha eto à la réunion za mizaha eto à la réunion Karane, Malbare, Maoré, Comorien, tout le monde, Mangan zera téton, tu vois.
malbara magnano coutume-nazy mandeha, tsisy olo manakina izy, tu vois. Musulman magnano ramadana, tsisy olo manakina izy, amitsika any, agnarananao Jotombo, non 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 non, anao tsy gasy. Agnarananao Saïdy, non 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 non, anao comorien. Justement, maire amena responsabilité après amizay le chef de province, zegny amena responsabilité. Après amizay magnano concurrence ro azovy mavita comment ça mahita investisseur extérieur zegny, miady magnamboatra lalagna, magnamboatra maro manampahaizana volaniko zay. Zava exemple arô, exemple atsika zio mitady Rusy magnano formation militaire amitsika agny. Firy ex-légionnaire, firy ex-militaire français mahay plus que reo olo aby io mipody a Madagasikara. Tsy teny gasy fôtiny, ambarandreo fa agnambanimbany rô zegny. Firy olo mavita, magnano formation garde du corps par exemple, magnano maro feky ingénieur misy ne, firy olo mavita fa tsy tiandreo, fa iro ndraiky mandeha exemple, allo aletsika israélien ty iresaka jirama, ino raha vitany volana riagna igny. Or ke tsika misy ingénieur eto, exemple camarade Fabre, Jomalaza, ingénieur, non tsy tiagna io fôtiny gasy igny andeha agnambanimbanitrika, tu vois. Firy karaha manamegna, zay ne volaniko, y a un problème à Madagascar volaniko. Izy koa mbola apetraka anareo amin'ny politicien bio le fitondragna pour l'instant, mila idiovigny antreniky, tegna mila idiovigny. Liste électorale mila idiovigny, olo maty fa tsy mavita mifidy zalahy. Olo mipetraka Tananarivo adiogo izy mifidy magnana, c'est n'importe quoi. Ataova recensement, ataova recensement. Bon, merci aminareo, za misy visioconférence fo, misy koragnanay après, ok, merci aminareo mitandregny, mila miady fô tsika.